Pur pa vez komzet deus deus dañs, pa vez pa soñjer 'barzh touristed e tont 'barzh ar vro pe memes tud ar vro alies n'ouzon ket kalz a dra, pa vez komzet deus dañsoù Breizh e vez soñjet alies 'barzh an dro, 'barzh Gavotenn, pa vez aze 'ba n'eo ket traoù deus Bro-Dreger. Pa vez komzet deus muzik Breizh e memes tra, 'vez soñjet distu 'barzh Biniou Bombard, da Biniou Bombard n'eo ket kement-se binvioù a-vremañ. C'était moaien da soñjal un tamm bihan penaos 'ba Bro-Dreger un tamm bihan a-gostez evit tout se sonerezh ha dañsoù. Pezh a zo drol a-walc'h kar lâret 'vije a-raok ivez n'o ket hag e gwir c'hoazh met penaos 'oa Bro-Dreger ar vro a vije komzet brezhoneg ar muiañ enni. N'eo ket hag e gwir c'hoazh, met kazi-sur eo bet gwir atav. Met neuze evit an dañs hag sonerezh, ben un tamm bihan evel ma vije bet lakaet a-gostez. Pas ken gwazh ha Bro-Leon marteze, met kazimant. N'eo ket gwir, Ludovic? War an dañsoù, me zo nul, nul war an dañsoù. Non, ar c'hoazh n'eo ket gwir kar e Bro-Leon bet dañset ivez Roun Pagan, Roun Landeda, hein, an eo ar pevar c'hoazh hag a zo dañsoù zo chomet bev. Kichen an dañs-trigar neuze oa bet 'ba ankouaet avat. Ur yezh a vaour pa vez ket komzet ken, un dañs a vaour pa vez ket dañset ken, hag an dañs-treger ne vije ket dañset tamm ebet ken, aboe pell dija. Pur ar re an dañsoù diwezhañ a vije bet graet a oa tro ha parzh war-dro, bloavezhioù 14, 15. Goude a oa echu. Sete oa bet ankouaet ar mod da zañsal betek an anv kazimant a oa bet ankouaet gant an dud kwa, aet da vat diwar memor an dud. Memes tra oa chomet Roujo, bezañ oa tud c'hoazh memes tra, te oa soñj pas bezañ dañset marteze met bezañ gwelet tud e dañsal. Chom a rae tammoù kanaouennoù, chom a rae tonioù a oa bet lakaet dre skrid hag a zo un den, fin meur a hini, met un dreist-holl neus graet ur pezh labour e-barzh ar bloavezhioù 50 gant ar stad ar mekanik amañ. Barzh ar bloavezhioù 50, arri a heul un tamm traoù brezhoneg Breizh a anvez anv, hein, Jean-Michel Guilcher. Ha neus graet ur pezh labour 'barzh ar bloavezh-se, bet eo un tamm bihan partout e in Breizh-Izel evit klask tout ar pezh a c'halle kavout diwar-benn an dañsoù. Hag int eus kavet tra neuze diwar-benn dañs Treger. Gallet eus kaout tud memes tra ha diwar bet gwelet bet anvet tud en doa dañset ha deus lakaet diskwel dezhañ un tamm bihan memes tra penaos e vije dañset. Ha oa traoù dre skrid ivez ar c'holonel Pérez da skouer deus Plistin. Ne oa skrivet embannet, n'eo ket embannet, met skrivet ne oa eñvorennoù bugaliaj e fin komz a rae deus fin an naontekvet kantved, penn kentañ an ugentvet. Hag eñ neuze a zeskriv mat penaos a dremene pezh anvez an abadenn. An abadenn neuze oa tout ar pezh a oa an dañs, penaos a en em gave an dud, penaos a vije chachet an dud gant ar sonerien, penaos e kroge. N'eo ket mat memestra, hein. Ker zo lâret penaos e kroge an abadenn diouzh-douar ha tout an dañsoù a vije da heul. Tud all c'hoazh pa bloavezhioù 30 e oa gallet skrivañ tammoù traoù memes tra diwar-benn dañsoù kozh Breizh evel an aotrou Galbrun, hein, les danses bretonnes, oa skrivet tammoù traoù ivez, ha e oa traoù skrivet neuze ha traoù traoù resis a-walc'h. Barzh skridoù Pérez oa sonerezh skrivet ivez, an tonioù ne oa skrivet ivez. Aze e oa un dra a-bouez kar goude bet traoù-se zo bet a-bouez goude evit adlañsañ an dañs. Graet vez dañs Treger deus an dañs, bon dañs Treger, Bro-Dreger evel-just anvet tout, hein, donc e vont da lâret da gomz deus Eder, puis gouzout mat memes tra pelec'h on amañ. Hein. Aze emañ Bro-Dreger war ar gartenn neuze. E penn-kentañ pezh a chome deus dañs Treger, e penn-kentañ ar c'hantved, dañset e vije tamm pe damm War an dachenn-se well war ar gartenn, ya, gwelet eo mat, ya. Da lâret eo betek betek un tu all da Vontroulez un tamm bihan, un tamm bihan e Bro-Leon neuze 'ta. Betek Poaret Benac'h war an tu all. Dre vras betek ul linenn Lannuon Plouaret war-dro kwa, Benac'h tamm pe damm, betek kazimant betek Trantreer. Marc'had ez eo pezh a chome. Mouezh zo da grediñ penaos e vije dañset pelloc'h c'hoazh war an tu all war 13 reter Bro-Dreger. Kavet zo bet tammoù testenioù diasur a-walc'h deus tud a dije bet klevet komz o zud, o zud-kozh, deus un dañs a vije bet marteze an dañs Treger. N'eus forzh bet sur, ar pezh a zo sur eo an dachenn-se, ar re ouzer memes tra, e vije dañset an dañs Treger. 'barzh ar c'horn-bro-se hag da ziviet tout sur-walc'h neuze 'barzh bro Plistin dre vras kwa. Bet eo kalz kalz brasoc'h a-raok hein, goût aozer penaos kavet zo bet skridoù deus an naontekvet kantved i kontañ penaos e vije graet n'ouzon ket pet kelc'h an eil e-belz egile peogwir e vije re a zañserien d'ober ur c'helc'h nemetken. Da lâret eo oa dañs dañs ar vro, dañs an dud hag e vije dañset da vat. N'eo ket n'eo ket un toullad tud memes tra, n'eo ket n'eo ket un toullad parrozioù evel-se nemetken. Sur 'walc'h n'ouzer ket kalz a dra, met memes tra hag ar soñjal e vije dañset gant sonerezh ar pezh a welet eo war ar gartenn vihan aze tachenn an dañs-Treger hag ivez welet tachenn ar glarinetenn e Bro-Dreger. Gwell a ret eo klot mat a-walc'h an eil tachenn gant eben. Bro Plin a peus gant an traoñ aze, se bro ar glarinetenn an Drojin-Gaol. Se zo kaoz marc'had pet bet tro da welet skritelloù skritelloù dañs-Treger, Gwiniugel a vez graet pe Spinugel a-vremañ. Arouez biologoù ar gevredigezh eo an daou soner-se, gant unan anezhe gant ur c'harr berr evit eben, a-boz war ur maen evit an plom dizalc'h memes tra. Ar majisian vije graet deus an peogwir sañset e vije bet e treiñ, e labourat, e ober penaos traoù barzh ur sirk, hag e oa un tamm un den disevel, c'était war majisian. Marc'had de retrovezit pe oa ket kat da labourat en gall war quoi. Hag ar re sonerezh, ar re muzik neuze tre klarinetenn. Pezh a c'hoarvez alies war ar re vije dall pe oa dalc'het un tu bennak en o c'horf, a vije lakaet ur bed a ganañ pe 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 d'ober muzik evel-se. C'était même zo deuet da vezañ arouez ar gevredigezh, ar glarinetenn, ar sonerien klarinetenn-se. Diaes eo goût evit gwell a rit evit chom gant gant ar binvioù sonerezh. Ar gwell a rit e vije ivez sonet violoñs barzh ar vro, en Bro-Dreger. Ar re vez ket gwelet mevien e vije graet ivez. Moaien zo da soñjal ivez zo bet sonerien viel, violoñs e vije lakaet an traoù da vont en-dro ivez. Ha kanañ vije graet ivez evel-just. Hein, se zo gwir quasiment partout e Breizh a ran e vije implijet ivez evit lakaat an dud da zañsal. A-sur e vije graet ivez. Kanañ n'eo ket ken n'eus ket den da gaout benveg sonerezh ebet, n'eus ket den da zeskiñ. Enfin, dont a ra naturel evit tud zo quoi. Gouskiñ ker, kanañ gouskiñ ker evel-just. Blomañ da bara, ouais, an dañs da goll par zo kozh bet laosket gant an dud, se zo diaes war da c'hoût. Yann Poeñs hag zo war komz eus an Poeñs ivez, oe ur bern traoù diwar-benn ar ran, an dañsoù ha tout an traoù barzh barzh ar vro amañ. A lâre penaos e vije bet laosket an dañs-tre mate pur, just war oa krog dañsoù all da zont. Kar se zo pell zo, met an dud da c'houlz-se a zo bet yaouank ivez, hag evel tout ar re yaouank, ba pa vez ba deu traoù nevez, ba vez chachet ar re yaouank gant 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 ar pezh a zo nevez. Hag e oa deuet dañsoù all neuze, evel kadri, an dérobé, ha neuze goude mazurka, polka, tout se. Hag ivez pezh zo 'oer ket kalz, met koulskoude eo bet gwir. Pad marteze 30 daou-ugent vloaz 'vije dañset ivez gavotenn a vije graet dañs tro Kernev neuze. Deuet neuze deus Menelio deus Traoñ-Treger aze deus kostez Skrigneg ha Bolazeg oa deuet tapet an dud ar pleg da zañsal neuze an dañs tro Kernev. Hag an dañs-se, goude ma oa an dañs kozh eus Breizh ivez hein, a oa nevez e Bro-Dreger ha marc'had ne oa plijet an dud. Ha Yann Poazh a lâre neuze penaos ben kanerien dañs tro Kernev a gane just war bar an dañs hag ar re-se na c'houlennent mann ebet evit kanañ. C'était war gwall ar marc'had evel-just quoi, evit goulenn gant sonerien dont ha pediñ anezhe da lakaat an dañs da vont en-dro quoi. Se 'vefe un deus an abegoù marteze. Me 'soñj memes tra er fed 'oa deut dañsoù nevez. Dañsoù hag gwell a refet dont da ziskwel un tamm yen dec'h on un Un deus perzhioù an dañs-Treger eo barzh an dañs kentañ a veze graet ne stok ket ar baotred deus ar merc'hed. Ha barzh an dañs-tro Kernev, barzh ar gavotenn neuze, e ver tout barzh ar memes ront, kazel ha kazel. Ha me 'soñj din e vanke d'an dud memes tra, d'an dud yaouank d'ar c'houlz-se, kad droed kerzh an dañs, d'an nebeutañ, da vezañ un tamm bihan tostoc'h deus Paotr ha paotrez quoi, bon, e vez brav e vez an ober memes tra quoi. Ha se zo un eus an abegoù, me vefen ket souezhet memes tra, vefe un eus an abegoù 'vije lakaat on dañse da vezañ ankouaet tamm ha tamm evit evit laoskel plas da dañs nevez quoi. Neuze evit komz un tamm deus stumm an dañs, se zo un dañs a vez graet e, e teir lodenn.